Elhamdülillah, thumma elhamdülillah. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'u, innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Qalallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim, Bismillahirrahmanirrahim. Laqad halaqnal insane fi ahseni takvim, thumma radadnahu esfele safilin. Sadaqallahul azim. Sayğılı ve ürmetli musulmanlar! İnsan degenimiz varlıq, yürgen, laf etken, külgen, sevingen, nesil arttırğan, aşamağa ve qorçalanmağa tırışqan bir yaratıq degildir. Onı yaratqan Yüce Mevlânıñ buyurğanına köre, aqiqiy insan, yaratılğanlarnıñ eñ şereflisi ve Allahnıñ yer yüzündeki halifesidir. O, beden ve ruh olaraq aqıl ve diger qabiliyetlernen mükemmel yaratılğan bir varlıqtır. İmanı, ibadeti ve ahlâqını inkişaf ettirgen vaqıt meleklerden üstün çıqa bilgen bir varlıq. Fenalıqlarda da şeytannıñ ögüne keçe bilecek bir qabiliyettedir. Aqiqiy musulman ölümni er daim tüşünir. O bir dünyada neler olacağını er vaqıt yüreginde taşır, hiç unutmaz. Ölmeden evvel, ölümden soñra olacaqlarğa azırlanır. Yani Peyğamber Efendimizin, aleyhissalâtu vesselâmnıñ aytqanı kibi, Mutu qable en temutu, Ölmezden ögüne ölüñiz. Yani esapqa çekilmezden ögüne öz-özüñizni esapqa çekiñiz. İşte, kerçek musulmannıñ, kerçek müminniñ sıfatlarından biridir, özüni esap-kitap yapmaqtır. Aziz musulmanlar! Muqaddes kitabımız Quran-ı Kerimden İnsannıñ boş-boşuna yaratılmağanını bilemiz. Ayat ve ölüm insannı imtian etmek içündir. Dünya ayatınıñ ve ahiret ayatınıñ kerçeklerini körmegen, onı ve kâinatnı yaratqan Yüce Allahnı tüşünmegen, içinde yaşağan toplumğa faydalı işler yapmağan, Ğafil ve fikirsiz insanlarnıñ başqa mahlüqatlardan hiç bir farqı yoqtır. Yüce Allah, aşap-içmekten, kezip dolaşmaqtan ğayrı bir şey tüşünmegenlerge bir türlü mesüliyet duymağanlarğa insanlıqnı lâyıq körmey. Olarnı dört ayaqlı varlıqlarğa beñzete. Allah qatında aqiqiy insan, imanlı, ameli ve güzel ahlâqınen yüksek derecege erişken ve mükemmelleşken insandır. Sayğılı musulmanlar! Aqiqiy musulmannıñ dünya ayatında eki müim ğayesi bardır, bular, Ta'zimi li emrillah, şevqati li halqillah. Allahnıñ emirlerine sayğı, insannıñ birinci ğayelerinden biri, yaratılğanlarğa da şevqat ve merhamet köstermektir. Allahnıñ emirlerine sayğı ve boysunuv, er bir insannıñ birinci ve eñ müim vazifesidir. Aqiqiy musulmannıñ eñ yüce ğayesi, onı yaratqan ve yaşatqan Allahnıñ rizasını qazanmaqtır. İmanı, ibadeti ve ahlâqınen Allah rizasını qazanğan insanlarğa Allah em bu dünyada, em de ahirette mukâfatlar berecek. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm bu mukâfatlarnı. Közler körmegeni, qulaqlarnıñ eşitmegeni ve aqıllarnıñ tüşünmegeni qadar güzeldir dep tasvirley. Ürmetli musulmanlar! İnsan özüni günahlardan qorçalamalı. Yalandan, haramlardan, öşekten, bevtandan ve laf taşıp yürmekten uzaqlaştırmalıdır. Bu areketler insannıñ yüregini kirletir, lekeler, Allahtan uzaqlaştıra ve ceennemge kirmesine sebepçi olur. Yaratıcınıñ qatında qıymetli olğan insan özüni böyle çirkin areketlernen tüşürmemek kerek. İnsannı aqiqiy insan maqamına yükseltken areketlerni aşağıdaki hadis-i şerif böyle añlata, İnsanlarnıñ hayırlısı, insanlarğa eñ faydalı olğanlardır, dep buyurmaqta sevgili Peyğamber Efendimiz, aleyhissalâtu vesselâm. İslâm dini bu yahşıdır, bu yaramaydır hiç bir vaqıt demez. İslâm dini bu tüşünce ve duyğu yahşıdır, amma bu duyğu yaramaydır der. Ya da bu areket savaplıdır, bu areket haramdır dep aytır. Ve bizge özümizni tüzetmege şans verir. Allah ve Onıñ Peyğamberi bizlerge tevbe yolunı köstergendir, ögretkendir. İnsan olğanımız içün hata yapmağa, yañılmağa meyillimiz. Onıñ içün bizlerge her daim soñ nefeske qadar bir şans verilgendir. Öyleyse biz em kişi olaraq, em de cemaat olaraq dinimizniñ emirlerini, emirleri doğrultusında areket etmelimiz. Nefislerimizniñ ya da şeytan sıfatında bazı insanlarnıñ nasiatları doğrultusında degil. Allahnıñ tanımağan, elâl-aramğa diqqat etmegen kişilerniñ musulman bir milletke nasıl hayırlar toqunacaq? Öyleyse biz hayırlı laf aytacaqmız, faydalı işler yapacaqmız, Vatanımızda başqalarınıñ başqalarını saqlaycaqmız ve doğrulıqnen, adaletnen ve işkirliknen er daim ögge kitmege ğayret etecekmiz. Em Allahnıñ razılığını qazanacaqmız, em de dünyamıznı abadanlaştıracaqmız. Rabbim cümlemizni Bu vasıflarnı qazanğan, bu sıfatlarğa saip olğan qullarından cümlemizni eylesin. Allahu Teala ana toprağımızda güzel bir musulman olıp yaşamağa tırışqan qullarından cümlemizni eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ablağen nizam kelâmullahil melikil azizil allâm kemâ kâle Allahu tebareke ve teâlâ fil kelâm Ve izâ quri'al Qur'anu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillahirrahmanirrahim. Leqad halaknal insâne fî ahseni takvîm, thumma radadnâhu esfele sâfilîn. Sadakallâhu'l azîm. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان شرف صفيه فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil arba'atil hulefai seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Uthman ve Ali ذوي الصدق والوفاء وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم الجزاء وعن كافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات بفضلك ورحمتك إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون Oquğanım ayette Yüce Allah buyurmaqta ki, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun.